Voilà, hei si mer zu Gréiwemaacher an der Foussgängerzon. Hei ass eise Buttik, den Eyecatcher. Den Eyecatcher hunn ech zesumme virun 20 Joer mat menger Mamm opgemaach an et ass eng Adress, wou d'Leit kommen, wa se op der Sich sinn no klengen Dekoratiounsartikelen oder och engem Kaddo. Da komme se gäre bei eis, well hei fënnt ee fir jiddwereen eppes. Voilà, wat et och hei bei eis am Eyecatcher gëtt, dat ass eis eegen Kiichendicherserie. Dat sinn Dicher a Schiertecher, déi gewieft sinn. An do si Motiver dann drop vun der Musel oder vum Wäin. Zum Beispill hei de Kätsche Kätschen, dat ass e Motiv, wat ganz gäre kaf gëtt. Dir fannt och ganz vill Produite vun eis um Letz Shop. Mir liwweren se gäre bei iech heem, mee natierlech freeë mer iech och wann der bei eis op Gréiwemaacher an de Buttik kommt. Mir sënn do fir iech vun Dënschdes bis Samsdes.